Kithunun le kiduatkhial dekdek i hi ding uam? Khuavel hon paipih sawm dan le Lai Siangtho sinsaknate a tangpi-in kibang lo hi. Tulai-in kithununna tel lo hinkhua le omdan zat pen tawisang dekdek i hi ding uam ci-in om hi. Innkuan kikepna ah hi-in siamsinna le thil tuamtuamte ah kiduat lua-in kiduatkhial, kiduatlum dekdek khawng i bang maimah uh hi. Kithunun lo a hinkhua zang a paidan, zuihdan le paipih hoihtak nei lo adin tulai khuavel phut mualsuah thil haksa ahi ci i theih kawmkawm un, midangte omdan hoih lote thuhilh, taihilh hiam ahih kei leh ei mahmah banah tate ahih kei leh innkuan etkaina ah hiaite phut luih a zat ding pen kisuang lah hi lehang kilawmin ki-om hi. Khenkhatte in tate ihmu phawng ngam lo le luphun ding bawlsak ngam lo ki-om ding hi. Khenkhat a pawt uh le pawt loh ding uh leng bangmah gen ngam lo leng ki-om ding hi. Huai banah a nek uh le a dawnte uh ahi ding mawnga koih a bangmah gen ngam lo ki-om ding hi. Hiaite etdan khat a duat taka kikepna a bat hangin kithununna tel lo a ki-etkolna ahih manin paikhelhna ahi zaw diam i ci ahi. Tuate lakah ei screen time thunun zo lote in tate screen time thunun ding gen bat hi lo a, tate lakah a screen time uh etkai hileh a heh ding uh lauh ziaka gen ngam lo tampi ki-om ding hi. Leitung mite kisinsak dan in bel tate theihsiam a zep loh ding cih hi kha thei hi. Himahleh ciangpuma zep hi pah kei leh leng thununna kipiak kici pen tate duat lohna hi lo a, theihsiam lohna leng a nei tuan sam lo hi. Ei laka gingtu tampi mahni kithunun ding banga i om ngam loh ziak ua ut dandan a om kitam hi. Hiai kithununna pen a man piak ding om ahih manin kipeih lo hi. A lehlamah kiduatna bangin kigen sawm mah leh mi i duat taktaka i it leh bel a siatna ding uh kideihsak lo ding ahih manin a zakdah heh ding thutuam kitaihilhna piak pen a lo thei lo a na hi zaw hi. Tulai bel kilehpai-in school a kizep loh ding cihte, ciangzat loh himhim ding cihte pen a sia hi pah kei mah leh itna tawh a poimawhna muna zat pen i itna i taklatna a na hi zaw hi. Huaiziakin hiai kiduat le kithunun kikal pen theisiamin kiduatkhial dekdekte in leng a kikhel ma-in tate thunun sawm lehang cih i innsung le khuatang cidamna dingin a na poimawh mahmah ding hi.